Assalawma áleykum, YouTube tamashagóyleri. Sizler menen Ádilbek Tursınbekov. Ramazan ayı bárshege múbárek bolsın. Usı Ramazan ayında Alataw kafesinde túrli jańalıqlar, shegirmeler bolıp atır eken. Búgingi videomızda solar menen tanıstıramız. Ramazan múnásibeti menen Alataw kafesinde hár kúni awızashar waqtında biypul dasturxan, yaǵnıy shay, nan, qant hám Ramazan qurması jayıladı. Tek ǵana awqat satıp alasız. Bizde milliy taǵamlar: palaw, mantı, laǵman, beshbarmaq, gúrtik hám basqa da kóplegen taǵamlar bar. Jáne de bul taǵamlardı jetkerip beriw xızmeti jolǵa qoyıldı. Biziń mánzil oraylıq emlewxanaǵa qarama-qarsı. Baylanıs ushın telefon nomerler: 61 kodı menen 332 10 10, 94 kodı menen 450 10 94.